kami tong sekot pen itu nanti tong pan papen tadak kebang pen itu office long son apor ni pido no sekot kero pilon papen tong sekot pen itu mungkin panang ko kalam tinggal lo atumi lagi karbiang long papen NCL sabahapan bang tukang wai mate kilik election polling day lo patemi kasi ongdung voter satung IPHLC pan kikroy tum phanan nilitum churung tum apen churolo athema nilitum atok ano kilidam et unie athai da do adim da do setame alang tum ning kimi pen nilitum phan vote ipi pen kapuson ning cipathe pon pen apot nilitum ahin pen mokadan LDC ahin pen nilitum alang teman churolo kasi aprangsi nili pachining tum nilitum kami lage akhai pramjok pro anangli mokajan ya silong general secretary lo lapen nilitum kang ni bangke alangli Anthony Bongrum alangli mokajan ya silong executive members lo lapen alangli kitamtang MEC election hot Diopani constituency pe alangli ex MEC candidate lo lapen adar kang ni bangke alangli sami kache bepi alangli mokadan ya silong women wing secretary lo non alangli ikiamo apa nililung ke dua bangkel hello mokadan ya silong spokesperson lo yang support isu apen kapu nililung na kang ni dotula alangli mokadan ya silong committee long organizing secretary lo alangli di saho kasi non nilitum rada phan isi kithan tukang tung bangkel hello non election mate vote jogal lo result lo ban thangtelang setame isi nale tum phan nilitum ahin pen pachini gang tum gala hello nilitum akache song bangke king tom tilu lake nale tum acha taya long pen nilitum karbiang long pen NCL zara phan pachini lo la result out there kitame la som movement bangke nilitum tam bom ko lake sang silu nilitum akimang la pen nilitum kar I karbiang long aradakar inai article 244A apharman la pen 6 dilo teng pen long ri long pat cerai compare long nangji pula bang so kemang pen sinil tum klep pon bobo la si nil tum akemang pon la hello result kipi ani pen next ani lo lotan te aku thot awareness campaigning bang nil tum tam thu kiko la lo ka chini pon tan tum bang la pen ladak empreg apharman la pen long ri long pat apharman ding ke hang akar bi la pen tribal tum han an ke kai ke tame nilitum in haping kuda apen ba energy bus nilitum hapono atema ongdung leaders la pen party tum ke methang alle phan kiri pe rapot article 244A la bangso autonomous state ai supon pen nilitum iduk dat ke boyan akar bi to phan aning kan da bi pon bomlo bon dame non nilitum APHLC bangke ahok pet akam alam lapen akam nilitum pacheton ji busi nilitum chingwai pondo lasi ifran ke bang jila nilitum tomon arbe let postame kiduk isum let postame nilitum kai kita kar bilapen tribal arara pan nilitum arja people tipo lapen labang som mok mena bake laheno peacefully pen nilitum che som pon po exam jin pen non violence pen che som pon po lapen law teng pen constitution teng pen nilitum othipo lasi rada pan isi nilitum kachuning ri thu abang kala hello rada tum narja punchit nangji lapen nilitum iklem ke damatum ana bangke nilitum arja tipo lahelo nilitum commit mer bangke lasi ong tum atum kamat thaba party tum ke election hosi 244 hang jo joji bawa autonomous state alam than jo joji sidame nilitum ke chunchek tik ke continuously la pusin nilitum tam bombo atok anu anda nilitum pachitangat lahelo lapen sorkar ahin pen nilitum kache danang ji alam akam do asda nilitum chi sikding lo nilitum kache thengan chi chok la gali stame aron ateng pen nilitum che song pon tipo la mangke nilitum rat pan pachini pon lapen nilitum jasemet isi kar biara la pamba tribal tomhan ke pachini kan tung he ke lahelo nomor ini bangke nilitum aron kachini nepen apotsi law ka chini ne pena potsi constitution ka chini ne dera pena potsi ili tum fan
ningkan toxic kepra ke thom so say an lo peneng nang palu bom lo itu maphan lapen leaders atu maphan political leaders atu maphan ke thek thia tum han si Assam government lapen India government tum pai la ke tum rat tum chini nang ji dule de politics mate ile tum det ki chari nang ji amunit ba leaders program ke tum apuna chak chopin nang ji hexer abang pi bang nang ji lasi abarim AP je Abdul Kalam tame ningje ponlo je boson amuni da fancy litum president tame prime minister tame MP tame MLA tame boson amuni fancy tum pamana ji polo a background bangke alangni economics a background ta hai sports star ta hai mate komane bangke professor ta hai komane bangke lawyer ta hai komane bangke IAS retired ta hai sitame aprang si kila nang ji bangke amuni da hot mission ni amuni da hot mission lo program ke ekhe elong ni phat tum ching hot he ko labang so ka ching hon along si ilitum ara tum an dame si mission aloti dam pon ke ko laben theglong ko laben ilitum jongsi ilitum update fokuson aron pensi ilitum kachani ma la jongsi thekme mi program te lake ilitum ke hempre ke long lasi ilitum karja ponat ma chini pemenaji lapen constitution ateng pen ilitum han jakong kipi ilitum han warsana ni pido halaso abang ilitum chini pemelode ilitum hempre ka long thekko ba long lasi non ilitum a moment made nilitum APHLC pen ke puthot result ke out tanglo program te next ani pen ke awareness ilitum cheng thukit ko along non ilitum setting bom lo lapen om dung atum la result out there api masoning nang tung dia tum inghong ko potanin tum han berta nang lapen non voluntary retirement ke bang dia tum ta do Indian Army tum ta tarik isi malom la selang tum han dame jitu station lo an ping thum do nang ji la sela tum ke methang det longri long pat kaching hon aphalman phansi amethang amore chethan petsi non APHLC long nang temo lagi ini teman biar tanah kecil lo jadi masih kasih lagi ini kalau malam lo akhirnya ini teman dia jongsi ke jongsi cari ji buatan teh cerai ji buatan teh heme jangan tekop tiki kacung darah tuh pakai tek watum kita tidak tuh ke plan lapen gitu katu kami ini tuh saya katiki ya bangku bangki penceng lo cerap plan nih lalu buatan teh ini tuh yang bang sok cungkek fokusi lalu kami kacini pon lain lo nilai tu pen pakai, tapi yang tangkring yang sini tu non cisong pun tu po, apa yang step itu jepun po, kami lagi cingkong cingcek step yang tadi, sampai pen lo tengah sini tu, tengah pakai jepun po, nah tu. Pusat lebih. Hala, itu mana ngecerap tu nangis jok tu man, itu pen curul lu bang, leleh. Mana itu matok tu itu melihat di sana tu mancing hon pen, budang tim pen, itu melihat pen curul lu kolam ti pen, ini dah. Lapen nilai tu curun tu, nilai tu pan election aroi nang cerap tu. Abang pi tuan kami ning samping lo, atema APHLC parti pan ke cini kado kawita. Awe pin pensi kaboti tum saise. Dasilada tetan lange bongwet kami nilai tu pan contribution masih nang cerap tu. Lapen lason tak si kedam ke bang apan mana ke jang tua panman gari jang tua ci thai ponja panman lapuson haroi si hini lapun ang sarap pun atum dadu lasi latung panda meni nili tum mahin pet curo parti ji atema alang tum nang kirap do noplo tamte nili tum ke sia confident lo atema rat nili tum anu narga ponti puisi ang teklo lapen pinangal tumbang ke nili tum kile damunnya dia adim do nasingot bayi tum kan ning ke oi la poson da do aposi la tum panda nil tum nadak perang ke hin pen isia message maja berta ke tiga tum da hello nil tum nang le un edet abang ko bangki atum ki phateng banang le tekhe da dolo tame nil tum tame un edet lo kawe det pen aposi kili nang dia di mata li edet lo stane setame ning binang ne non nil tum aphan nil tum ke thangkang tum mangal hello election judia tamasi nile tum samriji lapo ani ceng thupit ko lasi non ke nang jilang nale tumalong nile tum nang kili leriat ade mata me
non tum result ki pi ke tang no kolokang ke awareness teng pot ki po kili le adim an tame all Karbi Anglong tame atok anu ta tum pale pon lapo lahan lo lapen ning binang nelo lapen ning ta oi nang nelo ning cepat ti pon ram mona nang le tum nangkap jap tum hote ni le tum ke capok ke long lahan lo tum han pachini kang tum make Coba bu. ini mau Ya, soalnya itu, kalau di mana dulu,